Cek, cek. Oke. Pertandingan. Untuk pertandingan setelah ini, dari SD 14 bersiap-siap, kelas 4A melawan kelas 4B. Setelah pertandingan ini, bersiap-siap dari SD 14, kelas 4A dan 4B. Bersiap-siap setelah